dak rong khang IPHLC committee long president lo ang liak hai Jonathan yang tiga sa ang lo lapen nilimen Daniel Ronghang nili Ronghang IPHLC committee lo general secretary lo kardo lapen lapu niri ar bigedo lake Ronghang committee lo nitum kamera pet office secretary lo protap tera Kardo. Lapen apu adun gedo labangke Gopen Singh teron alang li sidame itum Ronghang committee long si spokesperson lo Kardo. Lapen nili pi dame dola Ronghang committee long sang itum kamera pet organizing secretary Urwel terang lo Kardo. Lapen apu nili ar kedo labangke tum Ronghang committee women wing along a president lo ni Rani Kropi lapen to tulang itum Ronghang IPHLC committee long kamera pet assistant secretary Ronjit Terangan ke hai lo lapen nili pi kedo labangke Ronghang committee long advisor lo secretary teran ke hai lapen nili tum kado wesi tami la claim tam rapet timang se lo asi itum keceng me do thip lapen non tami itum to thip la lapen non nili tum ke bangji kilik MSC hut koson si itum Ronghang pen cepai pon thegi ma lahai putak sedame pul tum sar bandame thanmon po Nil tu macam apa panel tu ke wang apot pen ke wang apot ning samolo dan ning arong lo non ni pini dak nil tu macam tong Ronghang IPHLC committee nili ke presiden lo nal tu mana coba thela pelo non malom nil tu parti mo pan nil tu secretary pu sang sen nang tu IPHLC ngo velo positif te bon san tu IPHLC tu nil tu ke arjap thip sido nil tu ing ni thip sido nil tum pupu nil tum ching be ya kam ave ateke nil tum khe phan ke rai thek khe phan ka pe jok ki pol ma chi pe jok thek ko IPHLC pe na para ke kapar jap thek ba il tum han ke rai pu ke nil tum ining mek panda thek long le dela il tum non thek long lo non ke do ba ma ruling atu bang pho bang throk la me le long dun bu sai il tum la tum phan munit hok ke der lo bang mara ta pia son se la tum han tin chot lo il tum han ke rai ya pan pu si ha bang aso kona mana aso bongo sena mun si HD minister ta PCL tuma aphuang song sin non angket du lo song thak thak sila bang photrok MLA tum tai nut ba ka phanta HD pu pedalo mane minister central minister ba cabinet minister ba minister of state an pang in ba phan pon lok technique apol sa la si son thak thak ali dara bang ke joklang pole jo la non ka dam tang ning kan tros ke pang bon tai tum la son si pi te jut kok la si khe phan kapereng the khe phan karjap thegi ba khe ke manga teng ka pichunji polo ke IPHLC pena para ke nili thekam long leder ban ratum ta theklong leder ji pusi mathala asi non malom dik dak sail hoalam ke il tu manghudu nang ne munit pena joksi ni hapu son ta ho pu tang ho pu il tu marviar e ka che saidun pu bang lang leder si khe ke reng yi ko son la bang sil tum lang nang po il tum non che theklong lo ke jo non il tum reng at ho sil tum man kereng se karnu thek long lo boil tum bang photrok MLA pan bang munin mare tin te dalo ha kona mana aso phansil tum aphuang ang som bikok lo yola si la puson a keja ba sona leader tum po ke chok lang polo la ke phanil tum ban pereng thek thek ba ke phan rai thek thek la si nal tum phan ra tum phan sa dak Ronghang tamelo ba dak west karbiang long arat phan tameka choning ri la helo iltum arjap dun thip nangji la non iltum eke ja long iltum arjap dun thip thip ulon ta anu ka prek tum ke son tak tak si ka sacrifice ba son tak tak si ka che thong pen ke ja pon pu ke iltum ave de ji pa thek long le de ji la sin neli ke matha non iltum reng e da tu si son nang je plang play bon pu si matha da sta non ke iltum ing tara hu reng e da tu sil tum hane akereng sin ekar nu je plang der lo si therak me ing reng me goti le dam tan nogong le dam stang nu pia khai kar pia khai buka chi pun da non ke emang avet de dio emang pia vet le yo la sil tuma I jotta avet der lo la sika dwe rat tuma chini dam si il tum isi do kling nang po il tum ko puson se la non ka wang ye election de il tum che phai thegia phan il tum ma tha nang po la si il tum kar bia khai tum ke ko pine pen tangkai sikai si ni pen pharoi si ni pen si eke be la puson bang il tum ke son bang ma tha dam de nang po ahok lo tangka ke nang ye panal tum tangka an bona khe phan kereng ni ponte inding bang il tum chelar le det ni tangka bang tum entame vote bang il tum jok je det il tum ning isi pen
จะฐานะกอกหลาบางบอร์เลนะตุมาซอนเขาละตุงกับดิสทริกต์เวลาอิลตุงกับดิสทริกต์กังทีมสิดูแต่บางสัปอันบางเท็กซ์เปปอิลตุงการบีตุงเท็กเตอร์บางตังกาเกเอพีบีเจพีตังกาเป็นสิอะไรบีพีเอฟตุงแบบเชปให้เลยวันนั้นโหวตบางบีเจพีบางจอกเจเดอร์บีพีเอฟพันสิจอกบางบีพีเอฟตุงเชปให้เดอร์อยู่โซนเปปอิลตุงการบีตุงเท็กดูเด็ดๆมาแล้วสิอิลตุงละสอดติงแล้วแต่อิลตุงนอนเอเมทังแรงหัวสิอิลตุงกีวีเรจะเท็กลองหลอกสิออกแรงโนดับที่เราผู้สอนอยู่แต่นอน UCC นั่งแกเคลมเป็นยกสิอิลตุมแกธรรมอิลตุมาธรรมของฮารีปุ่ตามะบักคริสตันปุ่ตามะอิลตุมละออนไลน์ให้เสียอยู่มาติดออนไลน์แกเบอร์ละฮับปุ๊กแกเจเนอรัลสิอิลตุมแกนั่งกลางรบอิลตุมSTกะลิลูอยู่ละผู้นั่งเด้งนอนนั่งเลี้ยร์loอิลตุมมันไอปินจองบิฮิมันตัวบุษสอร์มาเฮเมโอปุสิกิปูบันท้าอาร์โลก็บังอังกูเรเกรอดล็อกโลนอนอังกูร์ปีรอดโลอัฐากอังกูรันรอดโลละซอพิสินอังกูร์ปีไตเกรอดละผู้ได้อิลตุมจะจักดุนพรองยีลังมาลาบางสินลาเมกเทอิลตุมมาปะไตสักรีบางพันล็อกสิกิปีเทบอลเซนการเบียตุมโลกเทคตุมโดปิก unemployed ตุมตาโดปิกเทบอลตุมโปรเทสให้เด็ดเปปอร์โลอิลตุมนนเกอิลตุมเอสเซเชเปดูนังปูอิลตุมอิงตังรักนังปูปูเปตอิลตุมเกเรงนุญาตัววาร์เซาเวเดอร์เลยอยู่แต่สินัลตุมพันเราเฮลัมเป็นยกเส้นเนลีปิดิงโอยโลนนปีนี้ละบางโซเนตุมต้องสกอตเป็นละบางโซอเมริกาเก็บหาปอนังกอกลำเทลายโลปีนี้องดุงอปอร์อพุซอนซีรองคังซิซิอาลัมอาลองเป็นอันตุมเปเลโลเจรองคังซิซิเกละเกEPSLC เกตัวอันเกละเกอาเวลูปุสิเป็นอันตุมปัจเจทางโลละเกอาฮอกกะลีอาเทมาเนตุมรองคังอาลองเกดูบอมมาจงitu mas sekretari kado ko bi sisi long ke do an ambi bitung tung phan ta pachini et lo lasi nili ke rongkhang sisi long nili office secretary lo lasi nili pini office secretary hoi pen pini karbiang long lapen arat ke do an lapen rongkhang arat ke do an phan nili kapachini ke la hello je APSLC hello khai phan ke rai kom asong lo lake kado ko bi karbiang long arat to banta chini lo lasi nilipini la bangso media thengno kaninge dunji ke ning hang he te bon sitame nila phrang ben ta nangke phutang la pen ke wang tang la puson si dolo atema leader satum pena leader to me thang jung jung aphan akachima tha pen apot arat aphan pora hut ke hang pon po la pen pon po use po aphilote la tum pradjam deti la puson nili pena apor nili pholo kasih non penali darah tumke EPSLC pen CUC akaprek asong kapeman je pan kabor ita dolo lapen akaprek asong peman me pusita me hoi BGP long kidun ye pan la person akachisik tadu asi ning du galam lo nilitum ahut si ning theolo je karbiang long long ka je isia khai anok be nang klang lo athema kacing hon ang tong ing ti alam si pele nang kopo alang li tainut khaya nok belo lapen alang li phan nilitum rong khanga radet la pukali karbia radet pukali inglong asuk ke do an tum ta aning thelo alang li tainut khaya nok belo te bon sa pini ke klang rok la helo alang li sitame EPSLC pen kaciu lapen alang li tum akoi pilo je EPSLC central committee atum si alang li phan flok jok lo lapen alang li PSLC pen alang li phan phlung jui pusi pena tum baje thak te bon sitame nili kama thadam apen nili kachini dam la hello je PSLC atum le ki phlung pu labang so alam bang ke alang li ahok kali pusi nili mathadam atime PSLC ke no anta do bom la alang li jung jung ame thang phan si alang li kopia kama tha pen ne la pen ke dam tang apor hut anta me alang li phan central committee tum kopima alang li phan hukum kipi lapen alang li phan kipu ateng pen central committee alam arkan po kedam tang long walk ahut tame alang li la puson si central committee a decision mate arur sa teng pen alang li arkan si alang li jung aphan alang li ki claim ye phan la puson se ma thalo te bon tame ni tum rong khang arat lapen karbiang long arat do an tame je alang li phan lapukali aning jiru lang chok lang mane pusi la puson si do bom lo la pen akapre ka por hut kedam tang PGR lam the por hut tame alang le la puson si
Central Committee pen kaching hon itu masar lo jai katharan yang li pen pangdak lo je lamang so PGR kachesong long ke ilitum EPSLC atum an ke labang so long donang ni pusi alang li pulo tebot tame alang li halabang so alam rayap teng pen alang li kroi krisi kado kawiarat an tawang nai pusi alang li hin pen ke aku pha kontrol lake Central Committee addition mate aron ateng pen kan pusi ni li hin pen ta jong dam lo atema alang li ta inu rake jabang pulote ahok pet IC alam the kachikroi pen se alang li donai ye pholo lasi non ke tong sekot pen karbiang long arat do ana tum phan alang li son inu ra leader pulotang te pamang hu hak la pen pe prek jek la pusonang deng si lerok sinili kasor sadam ba kipudam pukali te bon tame ahok alam posinili ke thek dun long an ahok alam posinili pini pudunang ko la pen ke dam tang MLA election hutame alang li tum phan la puson si ong dong at pora tu ahut ke alang li tum la puson si prek jek ake claim ke dam EPSLC akam si ke claim loma ke claim apor teng pen ni tum thek du nong le alang li pha SCC je EPSLC akam aphan si ke claim lo pu ni tum thek du nong le atema alang li tum ke claim ke kaprek ni tum social media long thek lo la si alang li ke rat atum aphan ahok pet ke japon bang kali pusi ni lihim pen jong dami la pen ni tum dak rong khang EPSLC a committee hoi pen ni tum ke jong dam ke la hele la si ni lihin pen ke jong ke kipu dam oji alam thevelo athema je than dam olupu te do ola ko pesita me ni li pithi hekpo asi karbiang long arat la pen inglong arat do ana tame ning thek long on je kebang jila apor hot sitame itum EPSLC Central Committee jai kathar sar ke japon along itu kado ko tame mesena bang phupu itu matha pen itu todun thiplo nang la pen kebang jila apor hot tame itum EPSLC ACC Committee inkora throk long tame itum kachip thai ajia pansi itum dak rongkhang CC Committee hoi pen tame karbiang long arat ona phan tame juning ripon lo la pen pachini pon lo lahele lasi ako nilitum bertalong nuthulo je alang li kaching hon ke dam tang ke songja lo ang tong ingti la pen alang li risang ho tum ke dam tang MLA election hut alang li tum Pius Hajurika long pen lak phoke patangka wandet bolam the alang li tum pen ason si media theng no tapenan lapson si chethang lo asi alang litum labang so ke claim bang ke elitum EPSLC a Central Committee aron ateng kan pen ke claim pusin litum jong dam yi atema alang litum labang so sai ka choklem ke nitum EPSLC atum ning dok de la pen nitum kroi kre man tu nita atema rong khang EPSLC committee atum ke labang so lam pen ke nitum ning dok de la pen ke dam tang aporohut alang litum lapuson si je tangka ke wan pen kado ka we anong no lapuson si Central Committee mate EPSLC Central Committee president jai kathar phansi lapuson si anong no wan lo te bon tame la ke ahok kali kusini to mahin pen ta mene pudunji la pen alang litum si EPSLC original EPSLC pusialang litum cipuda atema alang litum ke damtang apor hot alang litum EPSLC registration akam aphan alang litum Delhi long andam lo te bon tame hala bangso registration akam aphan bang ke alang litum kachong hu pusini tum bang jongdam nang kokpo atema alang litum EPSLC Central Committee president do ana tum phat amen thapte si alang litum jongjung amen si kache thapji pu apartment ka bor idam pen EPSLC bangso registration akam claim dam lo te bon tame arnam ke kroi lo ta hailo alang litum la bangso phaila bang amukha ba ko nakiroi thupak lapuson si non ke rada theng no nang klang lo pasi la bangso lapuson ke claim de ratum phan ke EPSLC ke phan ke kroi rat tu ban ke ning dok de la pen ni tum man tu ne sitan ni tum kroi thek ke atema alang li inut ke jabang mate asong ja pu jong si alang litum jong si akaprek asai aphan ke claim ye phan ma tharong lo tangte itu man tu ne sitame rongkhang CC hoi puchalilo
Karbiang long ke doan. Arat la inglong aso arat doan tumai litum kroi thekte pusi nitum hin pen tame je peklang dun lo. La hello litum pini na tum phan ka supha alam thike tong se kot pen ka supha pon alam thike litum hin pen ke parsi pachini chol. Aprangsi nilihin penang litum phan penang ke abitung na supha litum hin pen. Picture sai hin pen. Ning samjin la por pena pili thek pot. Lasi kaning je ujalam ke avela munit atum ba rat atum picture siaphan avelo bir atlo jut pok lo kaning je kisman tum do asi jut je picture si tum ke jut je nili tum ke kosan si ke jut pa picture si ke jut je la tum ke khai kang thim khai kacerai khai kaching hon long ri kacerai long ri kaching hon long ri long pat kacerai kom atum koson si ke jut po jut je nili tum ke thir kluk si dolang thir thip si dolang la ke bang lapu mane nang ke than ha mane la son lapu la he ben pen pu ke nili tum ke chikroi thek the la pen kroin thek the nili tum ke chesong lapu ka chesong tu ke nili tum ke arjap luk aro rem hok pu apot jut kok lu putong na pu ma rem ong meeting ke biong pu rem ong ni tum ke camping te dam ong pu rem ong rong rup atok anu phanta ni tum ke than bom pu mum bon pu la sini tum picture si ke kijut chethan the kitia ta kijut chethan the